Roha long Kalpona Boruah ahem Lo-kacharli amen pen kedodun karlitang Rahul Rongpi apran kedam. Pinpur me ili karbia sarlam theki poason phodeting ne det poason thak kedam tang karlitang sumila ronghangpi kisung chitong deta phita ili karbia khai usumara tumaphan kapre ka khai ahem kedodun ingtonang welang. Kedam tang penang an organization atum pusitami. Ili tum usumara tumaphan kapre ka khai ahem kedodun ingtonang pusitami bangdak pondo. Bonta isya lam thia bangke imithang adim atok anolong kacharli ahem. Kemisen kawe lapen lo kithan bang atum asai kachedam kapang kriya jok. Oso market hekning jia phan. Pinang an kiduk det mate tangka maha kawe. Atum ke bang akhaya hem pusitami bidun nang koko. Lasi laso phuthak ke esi kachari kithi kiding. Atum lang chari dun asonte misendi. Lapen karlitang Rahul Rongpi asar bora sarthe rongpia hinpen kithi kiding lapen CMEM atum laso phuthak nang cherabdon wek thapusi tuning ripon padu boithalang sopen khoyatis Papa sa Ada pa Lasoa घटना हुआ बांग के किसुमान तुम के सोसाइटी पुता पु फिट टाउन ए आलामा के दा कंडीशन के लांगदा मा डेड बॉडी तुम के लांग पन के टेक्नोलॉजी आते कुलो ते तोई लासन डेड बॉडी सोसाइटी डेड बॉडी के लासन बांगे मिलिटा टेक्नोलॉजी ले है ता मी लासन ब्लड पु बांगे ला तुम बांग कॉम्पी एना तोई नीली टेक्नोलॉजी ते के ला तुम के माने आवी ता हेदी आवी या तो माने चिंगलू थोंगा जात बांगे Ason abang do kalau la dead body postmortem ke wantang teh. Sila pen mat hadam lo purute la so hormo bang asapsu parsik dam nang chet ason abang dolang lah. Sila bang ke society bang li athe arta ta usu ke 12 bosor pusi dolang. Kacar kelas dolang mati. Tak penjong si melang dam lo purute arta bang ke 12 batiro. Ke lapan usu ke non amati la an bang ke Iba bima jale san society to la he bang ke matha thilang mah pajal matha da la sila so hormos kiba pustami la bang ke nangli tum ahin pen stami la he bang ke sapsu cherap dunang po mo aku la son thak mani usami dona palam bang lo non bang ke la lo yong sarta non bang ke avidar lo so pirsi pen nami mo ipang ta ko son kopi det nai pan so pan lo he mobile pen kachi puke thenat ho mobile ko na se ki bila se kaju da ho ke hala rahul bang ke record full hai la bang thak dun lo thak dun de tho thak dun de yatta dam ju da ho dam ju la ke abang ga da lo ri lo ta hon par ke la ni ning bang ke ko na se ke do ma po ke aphi tom bang aphan phun kol lo rahul la ve phi po se ka ju lo ke than lo da hon pare Than pen o dupori no pulo thang ke pang jar ri lo ke hapang hi si la rahul pu bang pachi dam lo pa hai ke nineng bang ke dam lo men ri cho ram ta lo profit hai an sin chini do lo ke la mobile pu e thevet alam ka chi pu pen ke la thang le lo hai la thevet ki chi pu pen te la pan si pathi lo ji pu ke nita ni duk pe kan hai Panisita hembang ni so that kam nang rapi